supervizaun. Tan ne'e mak durante ne'e, hahú husi inísiu iha primeira volta, i agora tama ba segunda volta, CNE sempre halo supervizaun i ativu iha suku rua ho aldeia hitu, ne'ebé mak ita pasa daudaun ona, i oras ne'e daudaun ba suku ida-ne'e ho aldeia rua, aldeia Iun ho aldeia Ilihuli. Tan ne'e ami-nia ofisiál sira ne'ebé mak destakadu iha mai iha sentru votasaun, ami kada sentru votasaun ami-nia ofisiál na'in rua, atu hodi garante supervizaun ba iha prosesu tomak. I durante ami halo supervizaun iha suku ida-ne'e, i normalmente la'o di'ak, la'o hakmatek, i komunidade barak mai antuziazmu tebes partisipa fatin ida-ne'e, i tanba bazeia tuir lei katak atu hili lideransa tenke liuhusi eleisaun. I tan ne'e mak durante ne'e ami haree iha husi inísiu i até agora, prosesu eleisaun ne'e mak hala'o iha ita-nia suku ida-ne'e la'o di'ak tebes, i kontribuisaun tomak mai husi parte hotu-hotu, liuliu ba kandidatu na'in rua ne'ebé mak oras ne'e avansa ba segunda volta, sira mobiliza sira-nia komunidade atu mai partisipa iha fatin ida-ne'e, i la'o ho susesu i la'o ho hakmatek i até à data. Ba STAE nu'udar apoiu tékniku de'it, ne'ebé ba eleisaun, realiza eleisaun ba segunda volta ne'e, STAE ne'e preparativu, hahú kedas iha dia 6, bainhira simu boletin de votus hosi, ne'ebé distribui hosi STAE nasionál, ho livrus hamutuk 24 livrus. I iha dia 7 ami halo kedas cross check, verifika fila fali boletin sira ne'ebé mak karik iha borradus, maibé no sentidu la iha borroens. I iha dia 8 ami halo kedas pakotamentu. I dia 9 horisehik ami halo kedas distribuisaun mai iha suku. Konforme iha dadus, baze de dadus STAE nian munisípiu, iha eleitores ne'ebé mak eziste iha suku Ilheu hamutuk 1220. I hosi aldeia Iun 555, hosi aldeia Ilihuli 475, hamutuk 1030. Ida-ne'e maka atu oras ne'e daudaun atu prepara hala'o ba eleisaun.